dice que somos feos. Chat. Pero si quieres saber la verdad, mírate al espejo ya para saber quién ganará. Ustedes dicen que a los youtubers les salen les sube la plata. Pero a mí y a Juana no les sube nada. No pagamos nuestras rentas con palabras. No somos lata, no vale nada. Tú dices que somos malos, pero si quieres saber la verdad, mírate al espejo ya para saber quién ganará. Llegamos al 1.000.000. Muchas gracias. ¡Mua!